laki anak yan. Lah, hai. Hai, tolong. Ada yang kena timpa Astagfirullahaladzim. Lah, tolong Pak, tolong Pak. Aduh, orang ini Pak, tolong Pak. Oh, yang laki-laki Pak, tolong nggak keluar. Ada orangnya soalnya. Tolong keluar bantu Lah, orang tertimpa cu. Alah, bahai. Ni. Astagfirullahaladzim. Mana? Astagfirullahaladzim. Berapa orang kak? Tolong sini ini ya. Lah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Pak, tolong nggak Pak? Ada orangnya Pak. Bantu Pak. Yang lelaki Pak. Tolong Pak. Tolong Pak. Tolong Pak yang lelaki Pak. Lah, cepat dah lah. Tahu. Bang, dah kemana? Orang nyungkitnya itu tidak kayu. Tolong Pak yang laki-laki Pak. Mbahnya nama ya Allah. Dia ni numpang berteduh Pak Bu. Numpang berteduh. Iya. Ada truk besar aku ditarik truk besar ini kali. Oh jadi orang ni bukan orang diam rumahnya, orang berteduh. Berkendak, numpang berteduh. Belum ada orangnya, Yung. Oh, walet ini tuh. Dia beritahu sudah polisi. Oh, dam dulu. Ramai macam. Masih mungkin orang berteduh Bang. Tak sengaja nak nyangka mau ubah. Jadi kamu diselamat itu kan? Berapa orang Jang? Ajang? 3 buah Honda kata dia ni. Astagfirullahaladzim. Kalau ada eksa bah nyaman ni. Astagfirullahaladzim. Siapa yang ada tahu ya? Tak, telepon polisi banyak di Sian. Mana ada kenal polisi? Bisa ditelepon, minta bantuan. Yang mana bisa live Am? Iya ni lab dam. Tolong ya. Kalau ada anak kepolisian apa, tolong minta anaknya pertolongannya bah. Ada yang tertimpa masih di dalam. 3 buah motor kata dia ni. Di dalam ni berapa orang? 3. Masih ada berapa orang kawan-kawan? Lupa saya ini bawa kat datang langsung timpa begini. Astagfirullahaladzim. Tolong abang, mana ada Kau nak ngapa mai Jang kawan? Hah? Nak ngapa mai? kamu kena kan? Tak. Tidak Minta anaknya minta tolong Jang ini. Tak dapat anak. Saya minta anak. Kan juga video kan. Anak siapa tu kau ni? Anak siapa kau ni? Boleh gantang. Ay, umak kau ada kan tu kau? Angah apa nak kau korek saya? Sana. Oh. Kau duduk on dalam nyantai saja bukan tenang. Bukan betul. Memang kawan kau. Kawan Ini apa namanya ini pam air apa namanya? Pam PDAM. Ya dia yang kena. Nya nampak bah. Ada yang tertimpa. Ada ini. Kenapa tuh korbannya bawa lepas satu? Masih anaknya 3 buah Honda ini, Pak. Dia numpang berteduh, Bapak. Tolong angkat itu dulu. Ada orang yang tidak. Kalau aku nanya masyarakat, aku tidak boleh datang. Awak kami bawa datang langsung nimpa kamu. Kalau enggak nguruskan kaki. Apa kawan di dalam
Astagfirullahaladzim. Dibongkar di atas ya. Mana udah keluar sama cewek kayak Allah, hai. Pingsan tiang, timpa lah. Astagfirullahaladzim. yang betina. Ah, tuh Pak. Ada sini korban juga. Bisa menyusul anggota atau tim ke sini, Bang? Awas, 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 awas. Udah rame kita di sini. Oke, makasih Pak ya. Oke, makasih Pak. Hanya tiga dah keluar. Alhamdulillah, selamat mah. Selesai. Awas sing bah mati melayang. Sampai tengok Mbak, sampai ke sana nih. Awas, awas. Aspak. Nggak, tadi lagi keluar sekok. Langsung. Boleh. Awas, awas, awas. Oh, yang ini dia mana? Yang lain ada di bawaan Om. Kawannya bajang udah kesenangan janji. Pak kawan pada ada dua orang. Udah hang betina apa nang? Oh, kasih ada orang. Kasih ada surat langsung. Hati-hati sen ya. Walet tumbang. Dekat PDAM Babde, Tangpam. Dah, sana na. Dah suka berobat ba? Yang Emon kita kawan di sini enggak ada. Iya, Am. Yang tidak nelpon. Aku nu nanya, aku kawan siapa? Kawan di mana saya? Nama kamu
Awas. Awas besi anak nyanseng, terbang. Jauh-jauh, Kak. Umak dia Raymond dia dapat telefon nak. Dapat teleponnya udah. Udah. Bukan yang ini mama yang satu. Tinggal berapa orang yang belum keluar? Kau mana lah? Dampak saja ke HP. Lah, selalu limpat dulu bayi ya. Takut pusing anaknya dah. Bah. Oh, iya, awas. Lampu mati kali. Enggak, Abah. Itu sinyal, Bang. Bang ada satu. Tidak umak ni cepet. Awas. Bantu lah. Jangan tolong, jangan bantu. Yang lelaki bajang. Bantu. Siapa dah ini? Hah? Ada siapa? Tak tahu, ah. Berapa orang tu dalam tu? Tinggal satu orang deh. Tak ada berapa orang di sini? 4 deh. Allah, Akbar, ya Allah. Awas, awas, larikan Honda. Honda larikan. Ini Honda siapa, Kak? Hondanya Honda siapa ya? Maju gak bang? Maju gak bang? Maju ke sana sekali. Nyanan Honda siapa, Jang? Tepi kan, Jang?
Dapat deh. Dia masuk timbangan. Datang deh. Honda turun keluarkan. Kalau Honda juga habis. Kalau Honda apa habis? Berapa semuanya teh, Jang? Jumlah teh. Tadi kawan kau teh? Dia berdua mah. Oh, berarti ada yang lain ge, orang lain ge. Yang lainnya cewek cowok apa nah. Dia ada sempat. Oh, bang. Enggak sadar. Kaki belum juga tumbang dulu. Yang itu kan bisa udah lama. Jangan duduk, jangan kasih aku bergegar kau nih, jangan. Duduk jangan su. Duduk ya su. Duduk jangan. Dan minuman, udah minum. Jangan, Bawa kemana jak dulu busuk. Dia kasih aku dibawa ke rumah sakit ya, Bah. Ini sakit ini. Beda anu dak kalau Indonesia anu dak tahu. Bengkaknya nan. Bawa ke rumah sakit. Bawa rumah sakit. Karena yang lain dah dibawa ke sana nam. Yang lain kan dah dibawa. Udah ham. Yang non dah keluar mai dalam nanya. Bawa dikeluarkan tiga. Ada yang lain mati belum, di dalam tuh. Hah? Pennya di bawah. Astagfirullahaladzim. Di depan tuh. Mati bu. Belum tahu apa. Hah? Tumbang mbak, orang berteduh di dalam, 3 orang di dalam tuh. Ini yang kena nih. Belum keluar, dia tak bisa mati kali. Pennya di dalam. Udah minum ya, Jang? Nggak nyangka Bang Jang, pasan anak nyantiam, ngejar hujan au. Kematian belum sempat jejakkan kaki anak kan ini teh. Bisa lagi waktu dia itu angkat. Ini keluar dulu teh, tamu teh. Jang mundur aja, Jang, Yam. Dapat mai Jang. Jang. Mundur, kaki kena seng. Mundur, kaki kena seng, mundur. Mundur, Pak. Mundur. Tahu.
Hanya nang dapat amde. Dapat. Nyanan, saya kok nan lalaki nan, nyanan. Pakahnya nan, bedakah habisnya nan. Seng ini. Anak kecil teh. Hah, ada biak kecilnya? Katanya tadi nak ada biar juga ah. Astagfirullahaladzim. Belum angkatkan Honda, langsung tumbang bawa aja anaknya sampai. Walet apa timbang? Walet ini. Oh, itu sedang anginan kencang ah. Angin pada sana. Bah, asuku. Kayak Honda yang ngempar. Tidak ada. Berapa bang? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tolong Eksa, biar pakai Eksa bukanya. Gimana Eksanya? Berapa orang berarti? Yang 6 tuh. Pasti bawa itu apa? Ya lah di mana sih no? Oh di dapat nak mbak minta tolong ini mbak kasih kuyu, tolong nggak cairkan tumpangan mbak ke rumah sakit. Tolong nggak? Kulitnya dibawa di nunggu kawan di seko. Iban. Mati. Jati. Oh ada. Jan. Nah ini motor siapa ini? Ninggal 2. Siapa? Tina yang dalam sian benar ini. Udah keluar kan yang ninggal tuh, Pak? Tina ini laki. Laki. Dia pakai baju apa? Instalasi. Baik. Orang mana? Orang Sungai Gantang, Pak. Dan sabar dulu jang, dan sabar dulu jang. Gimana kamu dia? Masih bisa anu mah kali masih ada minta tolong. Dua-duanya mati. Meninggal. Dua-duanya. Lelaki. Apa lelaki? Ya Allah Gusti. Sa dolo su Yesu nengok dolo su anunya. Honda. Ada, masih bisa ngomong mah. Mudah-mudahan ya. Laki. Enggak tahu yang ini teh. Yang sini Raymond. Oh iya, ada. Selamat ayo. Yang biak itu ini tuh. Dekat-dekat. Gigi kata dia. Nya nano. Nya nano indah pa. Bismillah. Allah Akbar.
Oh, selagi. Ano, Mas? Awas Hondanya nan. Honda, Mbak Honda siapa? Lah, tahu. Dam dulu. Udahan dong.